Үтэ күнэн аҕалар, мин аатым Аридаана, бүгүҥҥү хартыынан эмиин кытта көрүн. Балаҕан, ампаар, кыыс кинигэ аҕалар дии уонна уол. Петров Виктор Григорьевич, мое детство. Аа, художник кыра дьарыһыйдаабыт дии, уонна бу кыыс эдьиийэ быһыылаах. Виктор Петров биир сайыҥҥы күн уруһуйдаабыт. Биһиги хос эбээлэрбит, хос эһээлэрбит кыра сылдьан эмиэ бу курдук балаҕаҥҥа олорбуттар. Сорох алаастарга сууллубут балаҕаннар, сиргэ тимирбит ампаар дьиэлэр билигин да бааллар. Ону этэх диибит. Өбүгэлэрбит атахтарыгар сылдьан былыр хайдах олорбуттарын хараххар ойуулаан көрөҕүн. Күөлтэн, үрэхтэн чугас олохсуйбут буолаллар. Бу хартыынаҕа уу чуп-чугас турар, түптэ буруота унаарар, түптэлээтэххэ кымаар түспэт. Таһырдьа күн сырдыгар кыыс кинигэ ааҕа олорор. Балаҕан түннүгэ кыра буолан иһэ хараҥа. Былыр электричество уота суох этэ, уһуйан таһырдьа сылдьаллар. Дьонноро оттоон кэлэллэрин кэтэһэллэр быһыылаах. Аҕалоор, аны билигин анньа билэрэбин. Бүгүҥҥү хартыынаны болҕойон көр. Туох уларыйбытай? Эппиэтин манна көр. Саамай сөп, кэлэр хартыынаҕа көрсүөххэ диэри.